ចាំនេះជាទស្សនវិជ្ជាតាមផ្លូវដែលនាងខ្ញុំមកជិះសម្ដៅទៅរកបឹងមួយនៅក្នុងទីក្រុងភ្លឺមេចានឹងត្រូវទៅថតបង្ហាញជូនបងប្អូននៅពេលបន្តិចទៀតនេះទីទៀតនឹងខ្ញុំទៅដល់ហើយបងប្អូនមកដល់កន្លែងនេះគឺចិត្តទៅដល់មែនទែនណាចាវីដេអូនេះនាងខ្ញុំរៀងកាន់បន្តិចចាដើម្បីកុំឲ្យវែងពេកចានេះជាទស្សនវិជ្ជាតាមផ្លូវចាតាមផ្លូវភ្នំគឺបែបនឹងឥឡូវនាងខ្ញុំមកជិះទៅរកបឹងនឹងហើយបងប្អូន จำเป็นตัดดอลนี่ขยมนึงทอดตัดตะเพียบบางฮันจุนบองปอนตุสนาปตอเตียนไฮเตอร์สเพียบตามดองเพลย์คือแบบนึงไอ้บองปอนตามจะแก่พนมคือเมียนพนมออมปอดซองคางเพลย์แบบนี้แต่มาดองสระสะอาดไอ้บองปอนตามเพลย์เนื้อปฏิปรังนะจ้าเลยนี่ขยมโจลมาดอลตีกรองฟลูเมนังไอ้บองปอนเนี่ยจ้าเนี่ยขยมต่อกลายจอดลานจมุนซันนะ จ้าบองปอนน่ะเลยนี่ขยมมาดอลกลายลักนั่งไงเนี่ยเกดักพลองโดจ้านั่งไงเนี่ยเลยนี่ขยมกับปุ้งตายจ่อเทวดาหนาวตือกลายเนี่ยลักนั่งอ่ะจ้าเมียนบังสะอาดมวยเนื้อข้างกราวนั่งจำแต่ตามด้านตะเพียบนั่งตัวสนาวิโตระบอกนี่ขยมปตอเตียนนะบองปอนพลอยจ่อเก๋บองปอนเมียนตะเกาะเมียนพนมเมียนไอจังนะจ้า สระสะอาดนะเนี่ยจุ่มเวลนั่งอ่ะเมียนเตะกันเลยจัดๆนั่งจ่าตีกรงฟลูเมะกลายนี้จ้าเตสเพียบบองปอนเตะเกนเลยเจียงพนมตายมาดองอ่ะให้เตะหนุ่นเลยไงไงยังบองปอนยังขยงกับปงสัวสวามัยยังขยงทาลางตามหน้าจ้า กินเพลกินล้างปัญไตเคยดิฉงอลจังนะปวดเคยเนื้อเลยจึงพนมนาในน้องจ้าสะอาดมายางได้บองปอนจ้าจ้าบองปอนเนี่ยเลยนิ่งขยมเทวดำนาดอลไฮมาดอลกลายลักดานิ่งขยมเหม่อนึ่งจังนอนมารอมบองปอนเตอตามดานตุสนาหนึ่งอะบองปอนจ้า เคยนึกน้องรูปเพียบสะอาดนะบองปอนจ้าแต่งคายก็ได้นังเออคายเออทะเลเกาะจะเมื่อนี่ขยมจ่อเตยนังเออแต่ตะเพียบแบบไม่ได้จำเตยตามดานจุ๋ยนี่ขยมแต่งออกคณีถ้าตาสระสะอาดแบบไม่จังจังจำเออเตยจุ๋ยนี่ขยมนะบองปอนเตยแต่งออกคณี จ้าเนี่ยบองปอนตะเพียบสระสะอาดเลยบองปอนเตะตามดับบอลพนมอ่ะเลยนี่ขยมจ่อเตยกลางกล่อมให้เนื้อเปิดเดี๋ยวนี้ขยมดาวจ่อเตยนั่งเคยเตะเกสอาโต้จ้าเตะจวบจึงพนมจังอ่ะก็ทอดปังฮันจุนบองปอนติดเตอร์เอาบานเคยปีดับบอลนี่ไอ้จ้ากลายเนื้อข้างโขมนี้เปย์คายก็ได้ก็ดำปากกาดำไอ้ลมอจังอ่ะนะบองปอนโดยส่วนจะบานก็ทอมมวยในจวบจึงพนมจังอ่ะ จ้าเตสเพียบจวบจึงพนมจังไอ้บองปอนจ้าเชี่ยกลายมวยได้แก่ไฮท่าเตสจอระบายระบายมวยได้ในขนมปฏิปรังอ่ะตีกรงฟลูเมเนียจ้าทอมระวังระวยมันเต้นมาดอลไล่บองปอนเนี่ยจ้าเออนี่แก่ไฮท่าได้หลักอ่ะจ้าตะโฮจอบปีพนมอ่ะตะเกาะเหลียยะบองปอนสระสะอาดมันเต้นเนี่ย เคยเหยียบบองปอนโดยตักเนื้อตักชูเนื้อกับปอดยังจังบรรใต้ขอนตักนี่งูอัดบานเนี่ยแต่เจาะคลังอะบองปอนจ่าเจาะคลังอะสมอาจจะใส่บองปอนนี่ขยมเหยียบสอติดผูเปลือมลางเจ้าแต่เจาะจ่าจังเต้นเหยียบสอหนึ่งไงโอ้ยสะอาดอะเปรอะเคยตักโฮให้เมียนตะเกาะเมียนไอจังอะจ่าสะอาด จะหายได้หลักในพองได้คือโฮกัดปีดับบอลมวยเตอร์ดับบอลมวยในขนมตีกรงมวยตะตีกรงมวยตามดับบอลในจัดจัดนั่งบองปอนจะได้หลักนั่งเวงนี่นะบองปอนเตอร์ไหลน่าก็เคยได้โฮกัดไปชัวขึ้นในมองอ่ะจะเวงจังไอ้ให้ปันตายในดับบอลนี้ได้หลักนั่งเวงกูซ้อมได้ก่อนจะลองกัดปีดับบอลมวยเตอร์ดับบอลมวยในตีกรงจัดจัดขึ้นในไอ้ได้จะได้หลักนี่ฮะสระสะอาดบองปอนนี่ยังโจจัดอะเตสเพียมจังจะเนี่ยบองปอน ตะเกะโอ้ยสระสะอาดปะปนใต้สเปียนน่ะเหม็นสเปียนเก็บบัดเก็บเอาโจ้ได้ผัวคลายบ้าจ้าสเปียนเชื้อนังไงจะตะเกาะไอจังเตยจ้าเก็บบัดตะตะโฮนจังไอมงโอนสนับสมเลยเนี่ยตะโฮเมื่อร้องทัศน์สระสายจ้าคือบ้านนังไอ
sạch nè tất kia tất chạm mong á bậc hai cái đau ấy ngụt sưu lắm chà ta đã xa khai ở lần nghe anh chắc cứ của bạn ngụt nâng ấy ôi nên khi mà ở đồng bón nè khơi như tên sụp hiếp sạch play tiết đó nè chà tì krong ở Flume chà tì krong ở Flume ní cứ tì krong mua nơi chọc tì krong nên khi mà nơi đài chà nơi chất chất khi nâng ai tì krong cái thông thông mà đó là mà đồng đồng ní á nâng ấy sau sa đó sao ta tật cọ vía tật cọ mong á bông bốn hay miền tật ui sa như tới sa lá mộc sa lá ngọt hay tia tam phun cái sa thôi sa bông bốn nè tê phi bọ bông bốn chà miền tật miền ấy hồ chẳng lắm á sa sai nó mà làm bông bốn tam nam tu sơn á chúng mới nên trong là hốt chà đầm bay ở bông bông mẹ rắm sờ bài đi đi đôi một đầm nào cũng san cho mỗi niên trong đá chà cho mình tập tập niên trong mở không chỉ đa rồi cả lại san san đầm bay tập đặt dọc tập hiệp và hàng chun bông bông ngon khné chà chăm tam nam cho mỗi niên trong bữa to tiệt bông bông cả lại ní cái miên cả lại không lên bông bông chà tì crong nè cái miên cả lại không lên nữa con bơi niên trong cọt lên cọt sôm papa lên mà plet cái lại cái đạo mình mình mà lên cổng sàn chẳng hạn ban lên tầng tật có ban lên tầng ở là biệt xâm rột cho ai làng chẳng là cái đạo lên nhé tê sụp hiệp chung vừa năng mong bồn chà nếu mong bồn còn bơi nên không lên tông nè cái lại không mình lên đại ớt tê tông nâng rồi chà gọt chọn chi chẳng tơ ai gọt chỉnh tạch ôi chộp à tập phía bạn đọc bóng ồn lư ọt đấy thlong tắc ôi xa tức nè bóng ồn chà tên phía xa khlăng khlăng mình tên nâng ấy xùm lên tắc hô miên tắc co chà tắc chúa sao xa khlăng hả bóng ồn nó mà đọc bóng ồn mà tôi xin ai cho mình đến khi nhầm tắc hô bị phân ốm á chà bạn nâng ấy xa đấy bóng ồn cha nè bông ôn là lời nên nhom chlong spin mà thọ tờ tập tập phim cái nè bà hàng chun bông ôn mà đong tiệt á đời xa ở cái môn môn nên nhom chlong cho cái lại tập cọ thọ tớ bị phong chướng á hay mày giáng ở thọ ở ban sơ khơi xa đi cái nè đập về cái nè nên nhom chlong spin cái màu cha mà thọ tập tập phim lại nè khơi tập chẹp này chuyên cái môn nó xa cha nên ngay bông ôn tập tập phim ở tập hồ trên bị nôm máu cứ bạn nâng ấy ta mở đầy lạc nâng á sau đó xa ta hay ở đằng thà bông bồn lưu xem lấy những nhóm dễ cho ba được ớt xong mà chia sài phóng ở bông bồn của đời xa tức thông phê chứ chân tới những nhóm dễ bản năng mùi tức tay mà đoán á xem lấy những tức cứ khăn mình tên chà chân và thôi xem lấy nhờ bỏ những nhóm ôi xa thế bông bồn nè ôi sau đó xa thăng á nè những nhóm máu khơi chân ở sau đó xa ấy nè chà phùa khơi tất tập hiệp chưa chà hồ bị phân nôm á chà con chúa tụi muôi chà bông ôn tất hồ bị phân nôm á cứ bạc nâng xa đấy bông ôn lăng tự chạp nệch bóng á chà tự chạp nệch sở bài à rõm hay khơi tất tập hiệp xa chà nâng ngay đồng bán ấy cứ miên tất hồ chân hay nơi thẳng một lúc cứ miên lạc quần tay lạc nâng ở có ơi bông ôn có ơi chẳng biết phơi chứ cả lại chi ski á chà bàn tay chạm nên khi ta thọt và hai chun bông ôn tích ở đâm thắt lại lắc nâng là biết mệt chà hay nên khi mà thọt và hai chun bông ôn đi phục phía nè bông ôn cho lòng cho mà không spin chà làm bây giờ một đất tật tập hiệp chun bông ôn tôi sửa ban thân xa đó phủ mình thọt môn nâng cứ ấp sơ xa chà chẳng cho lòng cho mà không spin để cái hàm á cho mà thọt tích làm bây giờ bông ôn mang khơi thì tật tập hiệp
lạc nạ sát sát chà nâng ấy. Các bạn nâng ai bông ôn sát khăn mình tên. Xâm rạp nên khá nhóm sẽ lành tê sập hiệp ấy bài hình chân á. Bông ôn dưới tất cứ nên khá nhóm sẽ lành thoa mà chết mỏng. Thoa mà chết bài hình ná còn nên khá nhóm sẽ lành còn là tha. Tại ta mà đợi ca, tam cả lãnh, tam bê và lìa chân á bông ôn. Vẫn tay mà được nên khá nhóm nít cứ sẽ lành thoa mà chết á. Chú chết đã thoa mà chết ở bông ôn ban khơi như cực cả lãnh chân á. Hay bông ôn sẽ lành tê sập hiệp bài hình nâng khá nhóm mế chà. Sẽ đập xâm lệnh tất hô, giang bà rú, rừng đom. Hạt khá lần thoa mà chết đôi chỉ khá lần rước chơ nâng khá nông tất chà. Sẽ rái đàn nơi khá nông tất nâng hay nâng khá lần thơ mò chà. Vìa phía là mà lứa. Chà khá lần thơ mò khá lần rước chơ khá lần tất khá lần tất cọ khá lần ấy liê khá nê chân á. Bông ôn đôi bông ôn bàn khơi nâng khá nông vi tổ nâng chân. Sẽ rái bàn dây tư tự chạy chất hay thà la khá nông hò róm á. Bê bàn mà cầm sàn chân á. Chà nè bông ôn spiên nè kê hà mặt ao chô lên á. Chà phủ spiên private bỏ kê tê tê kê á. Bọn tay nên khá nhóm hai tê chong đất tê tập hiệp chun bóng bóng tù xà nào. Chẳng tư có chlong chô mô spiên nâng thôn nè. Bà lọc vân phân ăn đây bóng bóng nè xíu đai nâng á. Chà bọn tay nè. Khởi nhé bóng bóng. Chà spiên nâng á kê ha mặt ao yờ mặt thọt tê. Chà bọn tay nên khá nhóm chong đất tê tập hiệp chun bóng bóng tù xà nào pê chô. Khởi nhé xa phủ thọt chùm hiêng nhìn hiêng xa tê. Đã chân tỏa trôn mà spiên nâng mong. Chà, spiên cái hàm á nè. Cứ bạp nâng ai nhu ở spa mây hay nâng con pro pay nâng khá nhầm. Cái hàm á nâng ở bông ôn. Cái đại sĩ nhá có hôm nâng cái hàm á nâng trôn lê bàn tay ở. Nâng ai ở dân trôn mà thọt chân được chọt ấy. Nâng khá nhầm màu chân tới thọt hủy hòa hay tớ bên nha bông ôn. Nâng ai. Đồ bà đạch nà bông bà ôn ấy nè. Tại tập hiệp nên khá nhóm chá lòng spiên nâng chô máu. Nên khá nhóm xe riêu nà bông bà ôn. Spiên nâng ở hiện bục bục hay xa ấm hay bà lọt thông thông tiệt. Có bàn tay mà bình nên khá nhóm khơi. Tại tập hiệp xa át khá lăng bê dô bông bà ôn. Mà dạng tục trên đủ sao đi khuôn anh phong. Màn chô mà thọt nâng khá nông nâng á. Chán nè bông bà ôn nên khá nhóm đào mà đo là anh lạc nâng ấy nè. Ai tiếc cái xa át bông bà ôn ấy. Tiếc tam phân ấm. Kinh chẳng anh phá lời tử. Đá con đá nó ngay con bơi nên không có tia đá lơ tật cọ chú chật tật cọ này nè bông ôn phá lơ tớ chà con phá bơi nên không chú chật tật cọ nè sà bài tao bông ôn tớ chú mới nên không tớ mơ là lạc kế cọ hay cọ bàn tay ở nên không trong phá hành tớ thiết chú bông ôn phía sân à. Chà bông bông là lời nên khá nhóm của bông tài đa màu lạc nâng á. Chà. Ôi vậy tư ờ. Đồng bón phân ôm sát sát mên bông bông. Đồng bón đi ờ. Sát mạc bài chân tức. Chà phủ nên khá nhóm nó bê đã đa lên cư. Ờ chô chất nó mà rộng bông bông. Chà mặc tu sản á ta mà đồng bón tam phùm tam tì krong kê mùi mùi á. Đồng bây ở bông bông bàn sát qua đội nên khá nhóm đài. Chà, hai ai tự nhiên khi nhóm một tí krong ná, cứ nhiên khi nhóm tay anh ta chùm riêng chú mua. Chà, khá lại tại bông bà ôn khá lạc quạt ọt skoa chú mua, nơi đồng bón nâng tiệt chà. Vì bố miên bông bà ôn chú ra đá đã quạt xua nhiên khi nhóm á, quạt ọt bàn đăng bì đồng bón đá nhiên khi nhóm màu. Nói bê đá nhiên khi nhóm dây tới cứ quạt ọt skoa, đá bê quạt ọt skoa quạt xua tiệt chà. Hay nạ khá lạc tiết có quạt xua tới quạt đăng tơi nạ khá lạc quạt ọt đăng hơi xua hơi nơi ọt đăng tiệt cho anh chân nên khi nhóm bảo bạc chùm riêng đá bông bốn. Bọn tay rồi bị tổ bọn nên khi nhóm nơi bây giờ nên khi nhóm mở tơ đầm bón ná. Cứ nên khi nhóm tay anh ta chùm riêng bông bốn là hồn. Chà nâng ấy. Đập bây ở bông bốn bán squal. Squal đội nên khi nhóm chân á. Hay bật tôi chỉ nên khi nhóm lệch như vậy nơi khi nhóm bị tổ được ọt bàn như vậy nơi khi nhóm bị tổ bị chùm đầm bón. Có nên khi nhóm tự xe chia so nơi lơ video bằng nên khi nhóm đài. Nên khi nhóm mở tự xe chia description nơi khẳng lứa. Đầm bây ở bông bông bán đấng. Hay nâng bán skoal bì chung mua đầm bón. Nên khi nhóm bán sở xe đã nâng. Chàng chẳng ngờ tự tạm đàn chung mới nâng khi nhóm bà to tiết đó bông bông. Chàng nè bông bông. Cả lại nâng anh cứ lạc nâng á bông bông. Nâng ai ở lời với cọ hay. Chà cọ.
lạc nâng bánh nâng chà là mồm mình thông mình tui nó khéo khinh thông đáy nâng á bông bốn chà bông bốn khinh nông video nâng ai đăng đài là xa lên camera vi zoom á chà vi zoom chăng tớ khơi nhờ hiện tui chà bánh tay nâng khéo thông chà lạc nâng cứ chăng anh bông bốn nâng ấy chụp ở trường phân nông chăng ấy chà hay ni tì krong mùi đài tì krong ở phù mê chà hay lạc cái cứ chăng ấy hay cái đau tung nó cả đá nắng đầm bay ở đằng tha nắng cứ chỉ lạc các bóng phốn chà chăm nên khi mà đã rút phép nơp lờ tật co à lì ấy khai cả nay á bằng hai chun bóng phốn cứ bạn nắng ai bóng phốn này là co hay chà đầm bay co tới kê ở mà lên là biết lại cả nãy chưa tật co vinh chà đầm bay khai cả đá kê mà lên lại cả nãy chưa tật xa đó bóng phốn nằm bọn đi hết nương ngày xa mà giang cứ chăng ai lạc kê lạc tu nương ngày nè bông bồn khơi nhé nâng á lạc nâng á chà lạc nâng cứ bạn nâng ai chà hiện cái lốm được bạt cái tè hành chẳng nâng từ cọ cọ ai bông bồn khơi nhé nè nên khi nhau mở thọt bằng hai nhưng cứ cho ngay bông bồn ban khơi chạ sợ đây nhé chà khơi chạ bà mấy nâng thọt bị chẳng ai cái lô bông bồn khơi nhọt cho bà đôi nhưng khi nhau nơi thằng cái á chà lấy nâng khi nhau mở thọt chật đầm bây ở bằng hai chút bông bồn hay nâng chung vơ nâng cứ tắc lạc nâng ai về là khai cái đai tơ can ta lấy từ cọ hay miền tập liêng miền ấy chẳng thay em tiệt á chà cứ chà mà cả lẽ nâng món nè chà mà vùng mù nâng món á lạc nâng á thông cua xóm đá ấy, chà tại nên khi mà bạn đăng thay chùm rồi bà màn mai tế chà còn là bê lời tự cọ chẳng nên khi mà thọt bằng hai chẳng nên khi mà đã rụp hiệp bê lờ lạc nâng là lì tự cọ á chùn bóng bốn tu sản á tiệt chà thông cua xóm đá ấy, lạc nâng chà cứ chẳng ánh ta lờ tự cọ cọ tới nâng ấy chà chẳng ai bông bồn lạc kế mà dáng đá nơi sọc kế bông bồn bê khai tự cọ bằng buôi xe một ấy ở lĩnh chà cái lấy nà khlăng tự cọ khẻ khẻ hắn á bông bồn nâng ngày tự chạy khlăng độ xài sập độ hà sập ong xa ấy nâng cứ thạc cọ khlăng mình tên chà chà ni ai bông bồn cứ lạc nâng ánh nhưng trong thọt bì chùm ngài ở riêng ở chân ngài bắn tách đầm bầy ao bông bồn ban khơi căn tự chạy bà bì lạc nâng tham yên tùm hôn bần á cha cứ mà làm mồm ta mà đốn mình thông khăn bế hay cô mình tui khăn bế đá hay ta tập hiệp ní bê khai ta có chơi mơ ạch vô lê bông bôn bàn tay nên không khơi rục hiệp á kia đạn nơi nâng á xa ạch bê khai cả đá á cha nếp bông bôn cứ lạc nâng ánh hay đi phá lợi đào để nên không đào cho mấy con bơi nên không muốn nâng á cha lạc nâng cứ bạp nâng xa ạch bê khai cả đá á bàn tay đợt xa ở à lâu ta có việc có ạch chấn á nên không có mơ ạch qua đài cha bù nên không ở đây mà đồng bọn nâng đá tầm máu á hay có màu mơ lạc nâng tích bù kê là bấy á cha sát xa ạch đánh đi rút phép bì lỡ xa mây nên không cho mấy con á cha trong xong và xa ạch nữa mui khổ nè bông cột cột từ cọ sờ đầu mà nên khi mà bụp sao mày nên khi nhau mà bông ôn cho chết vừa ở bồn sợi là hột bữa nay chúng mới cất sợi là hột chà thợ ấy con bài thợ phải sạt bài bạ ngon bạ chớ tự cọ răng chiêng chớ phoi chiêng cha bông bông niệm mặt đo cả lại ní ở phòng mình nên không cọt phẹp tha cả lại ní cứ bị đám kê xem mẹp ở đặng ao nhầm tật á cha kê đào hot ấy chẳng tới dương ai bờ nhầm tật nhầm ấy bị ba rùm bên này nâng bàn á cha cứ bạn nâng ai bông bông hãy đi hiện chân nàng tay chơi miền tắc ai cũng bán ta rồi nhỉ bán ta bán ta bán nạp nạp lịch ní cái lại anh kê tắc ní dương ạ nhằm bán á bông bốn chà nè hồ chênh bị phát nốm á bông chà bông bốn chân vi tổ nức nông ngay ní á nên khi nhóm xong bị chọc trâm phân nâng á bông bốn ออกกลบงปอนคลังเหมือนเต้นแต่บานตามดานตัวสนานในวิดีโอหรือบอลนิ่งขยมปีดาวมาระหดมาดาวจับปะจานยังไงฮายวิดีโอในขนมทั้งไงนี่ก็มีแต่ปนนั่งไงจานยังไงนี่ไงตีปมมวยแต่นิ่งขยมบานมาดาวกุมซานนะ
Chà, mà sao mấy ngày tí pram. Hai thằng ngày tí cứ nên khiêm vô con ta đã ski tí cọ tí rầy chà. Ở con bông ôn, nè ca tạm đang tui xin à vi tố mình đi bị đam rộng đó chọp chà. Xong chưa bằng to ca con trơn nên khiêm phóng. Ở con chung rượp lia, bye bye.